Dagiti Proverbio, Kapitulo 3. Anakko, dimo liplipatan ti isurok kenka. Laglagipem a kanayon dagiti ibagak nga aramidem. Napaut ken narang-ay a panagbiag ti itedko kenka ti panursurok. Dimo baybay-an ti ayat ken kinapudno. Ibitinmo ida iti tengngedmo, ken isuratmo ida iti pusom. No aramidem daytoy, maay-ayonto kenka ti Dios ken dagiti tattao. Agtalekka iti Apo iti amin a puso. Dika agtalek iti ipagarupmo nga ammom. Laglagipem ti Apo iti amin nga aramidmo, ket isuronanto kenka ti rumbeng a dalan. Dimo ipagarup a masiribka. Agbutengka ketdi iti Apo ket dika agaramid iti dakes. No aramidem ti kasta, mayarigto iti agas a mangpaimbag kadagiti sugatmo ken mangikkat kadagiti saksakitmo. Padayawam ti Apo babaen iti panangidatagmo kenkuana iti kasasayaatan nga apitmo. No aramidem ti kasta, mapnonto dagiti kamaligmo ken agliplipiasto iti arak dagiti burnaymo. Anakko, no tubngarennaka ti Apo, ikasom a nalaing, ket ibilangmo a kas ballaagna. Babalawen ti Apo dagiti ay-ayatenna, a kas iti panagbabalaw ti maysa nga ama iti anak nga ipatpategna. Nagasat ti tao nga agbalin a masirib, ti tao a makagun-od iti pannakaawat. Ad-adu ti magunggona iti sirib ngem iti pirak, napatpateg nga adayo ngem iti balitok. Napatpateg nga adayo ti kinasirib ngem ti alaas. Saan a maartapan ti uray ania a tarigagayam. Ipaayna kenka ti atiddog a biag, kas met iti kinabaknang ken dayaw. Ti kinasirib mabalinna a paragsaken ti panagbiagmo. Maidalannaka iti panagbiagmo nga awan pakaan-anoam. Nagasat dagiti agbalin a masirib, ti kinasirib ikkannakanto ida iti biag. Pinarsua ti Apo ti daga babaen iti kinasiribna. Insaadna dagiti langit babaen iti pannakaawatna. Babaen iti siribna nagayus dagiti karayan ket nagtudo iti daga. Anakko, dimo pukawen ti kinasirib ken sirmatam. Dimo ipalubos a maikkatda kenka. Isudanto ti mangted iti talinaay ken naragsak a biag. Awanto ti pakaan-anoam iti dalanmo, ket pulos a dikanto maitibkol. Awanto ti kabutengmo no agiddaka, ken naimasto latta ti turogmo iti agpatnag. Dikanto agdanag iti aniaman a didigra a kellaat a dumteng a kas dagiti didigra a kasla bagio a mangdadael kadagiti managdakdakes. Salaknibannaka ti Apo ket dinakanto ipalubos a maipalab-ogka. No adda gundawaymo a mangipaay iti imbag, ipaaymo kadagiti makasapul. Dimo pagurayen agingga iti bigat ti kaarrubam no mabalinmo a tulongan ida. Dimo panggepen a dangran ti kaarrubam. Agnaed iti asidegmo ken agtaltalek kenka. Dika makiriri iti siasinoman no awan ti gapuna, ket awan dakes nga inaramidna kenka. Dimo apalan dagiti nauyong a tattao, dimo tultuladen dagiti aramidda. Ta kagura ti Apo dagiti agaramid iti dakes, ngem maragsakan kadagiti nalinteg. Ilunod ti Apo ti balay dagiti managdakdakes, ngem bendisionanna ti taeng dagiti nalinteg. Dina pagan-ano dagiti natangsit, ngem paraburanna dagiti napakumbaba.